Doktor mu? Doktor emes ey. Doktor. Oğul. Doktor mu? Sen mi sınıf sırası? Doktorsun ha? Doktor mu ey, doktor emes. Hürmetli doktor profesör. Ben student mi? Student? Hey, siz әкем дейсіз ғой? Иә. Құдай салды құл көнді деген осы мен жырап жүрген жоқ бейіл. 9 жылда таусайын деп келіп тұрмын. Қалай сонда жылда ақымайсыз ба? Жалмайсыз ба? Білмейді жалған мен құлап сайтта содан мен енді айтқан ғой енді оқу оқу және оқу деген Владимир Ильич Скворцов. Жарайды жарайды. Атыңыз кім? Ақбас. Ақбас, Ақбас, бар екен. Е, бар. Мен келгенде бір жыл болды. Сізді көрмеппін. Е, мен келгенде өз бірінші құрыс, екінші, үшінші құрыспен қосқанда 13 жыл болды. Сізді көрмеппін. Сіз келгенде мен жоқ, мен келгенде сіз жоқ. Сізікеміз қатар келгенде сабақ жоқ деген сияқты. Жарайды, жарайды. Сізікеміздің басымызды сында қосқанына да шүкір жүрдік. Жарайды, жарайды, жарайды. Енді көп сөйледіңіздер. Да жаңысын басын деген бар енді. Жарайды, жарайды. Мынау енді әгер. Көп сөйледіңіз ғой. Әй, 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 не пара бермекпісің? Жо, ана қазақта жол ашар деген ырым бар ғой. Жол ашар? Жол, жолын ашқасам тіпті 13 жыл түнбердім тіпті. Әй, бәр, өзің қал. Камера бар ғой, камера. Ой, камераның баяғыда бетіне қарағаны жақсыртсам. Студенттер көріп қаса не болатын білесің бөз? Ой, грамм студент жоқ, мен бәрі құры жіберген бесім берем, мазамдағын. Әй, жарайды, жарайды, жарайды. Берет аласыз, сын бересіз. Бәрі сіздің барағы, сізді алмаймын, алмаймын дедім, алмаймын. А? Алмаймын, Ақбас. Ой, Ақбас. Алмасам ғой, қайтқан балына береке бар деген ғой. Көп сөйлейді екенсің, сөйлеме. Е, сөйлемесең, сөйлеме десең, сөйлемей ақ қояйын. Сексен қоясызсың, ұлғылы ғойсыз. Қайдағы сын тапсырасың, берет аласың, мә, берет ал. Ой, ой, сөйлеме, сөйлеме дегенде 96 тауысы кеті дегенде бөлі. Берет ал, бол. Бісімілді, ямыр чайтан, яху, ямыр. Оқыңыз? Тел. Тел. Ал, тұрыс, тұрыс, тұрыс. Ал, айт. Тілдің түрі көп. Дұрыс, дұрыс, қандай-қандай тіл білесіз сен, дұрыс айтыңыз. Тілдің түрі көп. Қызыл тіл, сұры тіл, ақ тіл, қоңыр тіл. Ей, ей, немене? Қысқа тіл, ұзын тіл, тілінен балтамақтың тәтті тіл, уытамақтың ашты тіл. Бұл тоқта, әй, не сен? Аузын жұмайтын сасықтыр. Мен саған айтып тұрмын ғой, тіл. Тілдің ба, ұқтың ба, тіл. Мен тілдің айттым ғой. Иә. Мысалы, жан жануардың тілі. Әй, лағмаш әй. Әй, адамдардың тілі. Жарайды, жарайды. Сен бар ғой одан да. Тілдің пайдасы. Тіл? Пайдасы. Ең пайдалы тіл сиырдың тілі. Салат істесең дәмі ауыздан кетпейді. Ал қойдың тілі мен ешкінің тілі де жақсы, бірақ қасқырдың тіліне жетпейді. Иә, жетпейді, дұрыс, дұрыс. Ей, мен саған қазақ тілі туралы айт деп тұрмын. Ей, кешіріңіз, бағана бір сөйтіп айтпыз ба? Қазақтардың тілі де қызыл болады. Қазақтардың тілі аузының қуысында орналасқан. Қазақтар онымен бір-бірімен сібір қазақша сөйлесе де. Ей, тоқта! Тоқтаса да. Тоқта! Басқа ұлттар не? Тілі қарама! Олардың тіл төбесін деме? Сөйлескені не маңырайым олар? Ей, мен тіл қалымы, тіл әдебиеті туралы деп тұрмын. Жарайды, өтпедім, кет. Келесі! Қойыншы, қойыншы, келесі керетіңіз жоқ. Бәрі көр жіберген ғой. Мен жан жақты жауап бердім ғой, 80 қойшыңыз. 80? Е. Қайдағы 80 сен 70-ге де жауап бермедің ғой. Жарайды, енді 60 қойшыңыз. Әй! Мә, қайдан біліп кетші. Билетке қолды салайын, оп-оңай билет алайын, бақыттан басым айлансын, бес қоймаған доктордың тіл аузы бірақ байлы. Әй, адам, адайымыз қарыс қой. Қайтарып ал, ол. Қайтарып ал. 90 қоймасаңыз ол қайтпайды. Жарайды, жарайды, оқшы.
Амоним. А? Амоним, Антоним, Синоним. А, жарайт. Анайт. Амоним, Антоним, Синоним. Шимс бала. Эй. Мен де бол жинап тусына. Билетін ішінде. Жо, білем, үшеуінде таным мен. Амоним. Аман бір қыз бала. Антоним. Антон, қашқаң бала, сол бала. Синоним, Сингапур. Шеше Сингапур, әкесі Япон. Үшеу жастай жетім қалған, қазақтар жан ашып, асырап алған, Қасихан үйінің қашасынан үймайлаған, мешітте тұрып оқыған. Сен мені де тоздырма, өзіңді тоздырма, бар. Егісің! Үші, мен тоғызыншы қастағы балама екі алма деймін, өзіме қалып құсам еді. Жарайт, бірсен сен өлеңдесің бе? Білем. Қандайғында өлеңдесің? Қалуын ұсатпай мақтан ба, мақтан бірсен сақтым ба? Құрыс басқа? Обырай Алтынсариннің өлеңінен қандай өлеңіз? Обырай Алтынсариннің мен жатқа білем ғой, сонымен мен ең бұқ қорғалған жүрмін. Обыраймысың, сыбырлаймысың, құлдаймысың, бұлғаймысың, обырай қайда барасың, төмен баран, обырай қайдан келесің, сайлаудан келем, сайлау емес ау айдан, оқылым айдау емес ау байлады. Әй, тоқта, болды. Сұрат байдекіс, одан да бір ән айтшы. Ән? Ән айтан, Рахмет, өмірімді таусатын болғын айту. Бақылауынды алма құрып. Бай, рахмет. Өзіме көрінбе, жарай ма? Рахмет, осы жақсылығыңызға рахмет. Осы менің жақсылық жолымды сізге, сіздің үйіш бала шағаңызға, әйеліңізге, немере шөбереңізге, шөбере шөпчеңізге берсін. Шөбере шөпчеңіз мен құсап 15 жыл бақыла бір ала алмай. Tozum dünü kocasın. Ha, bir cevabı var işte. Kurşi, kelesi. Kırbı oğlum. Hıç, sen ne yapıyorsun? Magister ve dizim genç. Bitmay, Magister. Olmaz. Var, kurum. Aspirant uğrayacaksın. Baş geç. Доктор, жүндей салыңызшы. Кетіреді мұсы ба? Боқтама, жәме? Боқтама сен. Бұрмыр сен 4 жыл оқытпын. Сен жүрегіңмен боқтап тұрсың мені. Боқтама. Пей, доқш. Кет. Жүндей салыңызшы, доқш өре. Кетті. Кет. Доқшқа. Сопай. Ой, жүр ауру. Ассалаумалейкум, мерекелеріңізбен, жүздеріңізден күлкі, жүректеріңізден қуаныш кетпесін. Сүйгені Сезім көзімді ұрып бай
нағаша. Уағалейкум ассалам. Жақсыз ба, жақсы ба? Қашан келдің? Тіді қарның сау ма? Жаңа ғана КамАЗ-дан түстім. Апам мен атам жүрді. Нағашыңа айтып қойғанбыз, енді жайлап алып кетеміз. Нағашым қыздардың түріне сөйлестіреді деді. Жарайды. Сенген келгенше қарап отыратын емес. Бірнеше ауылдың қыздарына сөйлесе берейік, а? Жақсы болды ғой. Бір түнге бастың беті қар, бері қараса болды. Сүйретем де кетем. Дұрыс. Ауылдың қыздарына сөз тартып сөйлесіп қойған. Жақсы болды. Менің қырдан мал десе малы, дүние десе дүниесі, өң десе өңі, түрі десе түрі. Жігітің қайсы десе, малау дейтіндей жиенім келеді. Иә. Жақсы болды ғой. Сол қыздардың бірнешеуін қазір мен мұнда жіберем. Жақсы болды. Қалғаным жігіттің жігіттігі біледі. Немене кей болмасын өзі. Мен мына атам болғанда Пушкин құсаған бәле. Күшпен кигізген, апаңа үйленгенде киген шапаным жолымды берсін деген. Әй. Иә, мынау апаның шапаны атама келгенде киіп тұр. Дұрыстап мәдениетті сөйлес, жаме? Қырдыға ұқсамай, мен бір қыз жіберейін. Жақсы болды. Өлгейдің қыздары. Байға қарамайды, майға қарайды деп майымды жығып алайыншы. Енді мені көрген қыздарым тауық қалыпты. Өзі бірең ұлт шық қоғыз бірдеңе ғойын өнің өз
Сен доктор ісікі сөйлестірші. Құдайға сөйлестіріп тұрған жоқсың ауылдарыңның қыздарын. Түбі тағып тұрсың еместі. Көм сашып өзі жырғап тұрған немедей, Иисуп, Иисупір демедерің жоқ пей сенің, а? Бар. Апам берген Иисуымды құйып құйып алдың үші. Әй, ақмақ! Қайда Иисуай, мұлан күшімінді мұны? Асқара, құдай, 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 саған енді қандай ұзынайды. Әй, берға, ақмақ, әкел бер. Енді бір қыз әкелім? Ұстап мәдениет сөйлеші ма? Көрмелді бір. Көрмелді енді бір. Әрен алмасам да бір. Ии, мұнау өмен әді. Құнғарыш, енді бір қыз сөйлеші ма? Мәдениетті тұрыстап, оқыған, тоқыған білімді адамдай сөйлес. Ақыма! Қойтшы сөз. Алмасам да сөйлескен өзбір әлбетіңіз бейін. Сені қайда қайтып тұрдыңыз. Ой, не ау, немене-немене кеттіңіз, ұқпадым. Әрге... тоқтадыңыз, ғой. Менің атым Сұлу Чаш, жасым жермада. Өз атыңыз кім жасыңыз дешеті? Менің атым Жиенбай, жасым 41-де, сен алғай келдің. Маған келсен кем ғор болмайсың, қолыңды ыстық суға тығам. Мен сенен бірдеңе сұрасам бола ма? Сұраңыз! Сен маған кеудесі ретінде өрші? Кеудемнен жоғары жақ қоса бітті, төмен жақ керек жоқ жаман. Түрінде дәрі? Түрім арып тұрған жүй? Қақсы саған бармай кеткен? Қой? Өтірік болған бағышау! Қартай түрінді? Қатпай кеткенімді! Күйе өлгендерге сенішпесең, саған көзі барғыз сеніш алаймаз. Ал, сау болыңыз! Әлшіше! Мұнау айты де? Кетші әр? Оңғардан барам. Үйлілі тойыңы шақырғанда мұтпа? Көңілін бар ғой, билеп берем. Жоғалтшы. Біздің тауында сен құсаған басын чайқайтын сарылы жоқты дейді. Ал, аңғолша қоқшының дейді, қазақша шоқ білем дейді, жәмі? Аңдағын не әбәдем қызды өкпіліктің қызы? Қой, жәнна! Ай, анадан қыз өтеме! Өз сен тіл табысу мәдениет сөйлеу дегенді білесің бе? Анауын қыз ба? Анау сұлу қыз ба? Анауын бір баттығанда бетіне бірінші мен екіншінді бірақ біттейді. Қазір біз бетке Әнде қаны жоқ сүреймін ауырған кісі. Әуіл мен анын алып бұрсам, атам мен апам чүшініп ауырып сайының аяғынан бірақ жаттағымдан кетеді. Жарайды енді анау сен қолыңыз қызын болсын. Қойш, қойш. Сен ғашық бол жүрген қызын болсын. Анаң етігінің тұмсығының үшкір ай. Кеуде де түсі оқыс болады. Қазақ қазақтың қолаң шаш қызы деген жаңағыдай болады. Оның айтып тұрған қолың түстық суға тығамын не сен? Күйдіріп өтіріп бірейдіп мен оны. Ақымақ екесің не сен? Әй, оның қолаң шашында мен сөзім жоқ. Анан етігінің өкшесін қарасы сен. Атам екеміз еттенің өтті шықымыз бар. Құрантей, сүйек ауыру, құрақ, тағына басқа несі бар екен. Топ толыға әпедемі қыз. Ай, енді бір әдемі қыз әкелім.
Соңғысы. Сен әкесің дұрыс қыз әкесі. Құдайға сөйлестіріп тұрған жоқсың. Қаныр қара түбіт алыппысың ғой сен. Дұрыс қыз сөйле шықайда ағыр қаланың күйген танымағандарына келмейді. Енді бір қыз әкелем. Жарайды. Дұрыстап мәдениетті сөйлес. Сөйлеспей жатып, балалы болу, үйлену ана мұра деген дайып бар. Ұқтың ба? Дұрыстап сөйлес, ей. Кетте әлі. Соқыр неме. Сөйлеспесін алмасам да бір кез келмес бір ғани өтеміз. Сәлеметсіз бе, жігіт сұлтаны, төре бала. Әрмісің алтынанды ардақты, күмістен ақылба, тұқор қасынанды салмақты, қаңғыштырдан өкірметті мақтадан өшімсіқ менің мән білік мақабаты. Төгіп-төгіп жібердің қойдыпты, ақынсың ба? Я, мен ауылдың абырғы айтысыстымын. Сынамай кетеп, төгіп-төгіп жібердің. Қайта төгейін ба? Сені атымдым, қайда тудым, қайда келдім, сен мені сөйесің ба, маған келесің ба, мен үшін өлесің ба? Атым Лейла. Лейла? Лейла. Хай Лейла, хай Лейла, о, Лейла, хай Лейла, Мұхаммед Расулалла. Мынаны оқу соққан ба? Әне жымба, берма, құдайы сақтасы, көпір-көпір! Әй, бәй, тоқтай, мен айтып болғам жоғай, мен төгіп болғам жоғай! Бәй, тоқал! Есің дұрыс емес екен есің? Құдай, айтып тұрған тоқалыңы, анау әпедім, жап-жас қыз! Анау қыз ба? Құдай жаңын, тірек тұрмын? Тәң құлай, анау, анан бетін бірақ нұрғы ғой? Жетпіске кеп бірақ үйлен, жақсы ма? Енді соңғысы болсын, ең соңғысы. Бір қыз әкелем, келсе алсаң алып қалдың, алмасаң жоқ. Көче. Құстап сөйлесу. Мұны айты дейін, ма? Тапыр құдайды сөйлесіп тұрын. Өтпей қалған өздер маған шақып тұрған өттір. Сен мұшып тұрғанда жаңа қыз баяғыда кетіп қапты, алдың бұл сөйлескен үш қыз айтып қойды. Ал? Сені жынды қадамдан шықты деп. Қой. Апаң мен атаңа сәлем айт, бүгін осы үйден кетіп қалатын бол, жақсы ма? Ақмақ бұл мешел. Мал мен бірге мал болған жынды. Андағы Исаусқан қыздарыңды бірақ өзің әлі, де? Yeah.
Атыңыз кім? Мәке алдағым ғой. Есіміңіз? Атым бар. Атым Бияз бай, кей ат деген ат, той ат, сай атым бай. Бейнеше тайым бай. Мен сізге білетін атыңыз емес, есіміңіз кім деп тұрмын. Ха-ха, есімім ба? Сунаби. Сунаби. Үйлеріңіз қайда? Сунамиде. Әкеңіздің аты? Әкемнің аты Кунаби, шешемнің аты Тунаги. Сұраған сұрақтарыма ғана жауап беріңіз. Ке-е-е. Ек, сұятып безін шығаймай ақ, бізейді айта сәйін дегенім ғой. Айтсаңыз бойды, құйыңыз ойындайды. Дұрыс-дұрыс. Қандай-қандай көмек алдыңыз? Көмек дегенде сал іштеңе жоқ, көді, сөді, бейдіңе. Икәнсей, күйіш, тоғыздың майы, Қытайдың чайы, Матияс, төсек. Ие, домби айған екен, құтпай екен. Жетпіс кегіз үйдің жетеуін алыпсыз. Бұл қалай? Өзім айғам жоқ. Жетеуін жеті баямайып бегім. Сонда, балаларыңызда суға кеткен бе? Жағын қайсын, жағын қайсығы жаны бай. Бай айайын бай, түйе. Сегіз сиыр. Сегізін алыпсыз, біреуін сатыпсыз, ұялмайсыз ба? Жоқ, негізі олай емес бойын, сыйтай атамыз деді. Байдым, сый емес жетің жағайды. Беуле сый сатасың ба, сый сатасың ба дегенің кейін бейсей сатшы бейтіндер. Қайтадан бай, бейсей қосылайын десем, қасқи жағайды беуле ай кетті. Сіздің үйіңіз бері жақты кей, ал сұнами ар жақта болды ғой. Ие, чиағым ғой, бұяй, сунами кейді ғой. Кейгенде жейдің астымен жүйіп отып, жүйіп отып, көпейдің үстінен өте шығып, қайтып қайтадан жейдің астына түсіп отып, біздің үйдің құдағынан, құдығынан бияқ кеп отып. Сіз үйіңізді су шашып өзіңіз қарсыз ғой. Чаймайсын, чиағым. Сен бейші аясын. Сунами кеп бейші аят, мәсіміп кеп үші аят. Сон мойты жыви-жыви еткенде мені Назай байыпқа мату бер. Өтек айтып кетіп отыр ғой. Солай дейміз. Үйіңіздің материалына қарасақ, күл блок екен. Қалайша 40 миллионмен бағалап отырсыз. Мынау ішінде екен е. Ей, қайған бүйек болғанда ол басқа да емес, ерекше мықты бүйек, ұқтың ба? Ол бұяғымыз мұқты болсын деп семен, тоғыздың майы, саймай, аяның балы, әйім бейіктеп қосып соққамыз. Әуі менің үйімнің едені ебұяз асы. А, едені, едені пайкет, едені пайкет төбесі ебұяз асы бөз. Кей, бақ, сона меге кеттік қайғаның қайғамесін. Құлықтың өзін 6 миллионмен бағаласыз. Бұл не сұмдық? Менің құдығым бай ғой. Құдық сияқты құдық жәме. Одан бай ғой. Өй. Одан сұм. Ой ойма. Сияғы сымдай. Біздің көй жүйедің мейсі қоятын. Кей ба. Сунамиге кетті де қайды. Төй туақ төй кет. Идейіп сауғанда бай ғой. Саумал. Жимал еті. Сүт. Бесілеті қаймақ берді. Әуелі ол жоқ алғанда, біздің бай ашағаны қойып, көйшінің бұқасының өзі өәкіп-бақып не үш күн жеп отырды. Тауашық, тауашық, тоқтатыңыз. Ал оның бәрі солай болсын. Ал домбыра 30 мұн. Оның сауырдай 3 миллионмен бағалайды дай. Қандай домбыра? Менің домбиям бай ғой, Мәмбетін 5 байдың домбиясына 5 есі айтық бөйедің жәме. Оның пейнесі бай ғой, пейдің сүйегінен, тиегі бәғаматтың түсінен, шанағын дина забидың дейзімен қаптығамыз. Өзінен өзі сөйеді ғой. Жа-жа, болды.
Бір таң кетсеңіз тоқтамайтын әдетіңіз бар екен. Әйеліңіз қайда? Шақырыңыз. Сонан не кеткен? Ойбай, су тасқынында кісі шығыны жоқ еді ғой. Жоға, сонан неге үйден нойы көшіп бастай кеткен. Қазақстанға көшкен. Жоға, нойы көш. Азиясы кеткеміз. Қаяның бейнеше студенттей қайтасынан шығайып қайын көмек байып жәді екен, менің кеншегім бүйтеуі қауи қой. Оған әлі байтты да со қыздай мен төбе есіп, мен оған чамданып бетінен сайып кеп жебе өтін, қашықтан істей өте қой. Тұрыс-тұрыс, сізге де жоқ. Майыңыз да бар қой. Бай? Мен де бай, ұйын тұпты үйіс бөйедім, сунамидың най сол құйып кетіп өте қой. Жәнжім, ана қанан ішінде бай қой. Мәке айдайын ба деш, ғұлпаға шығап кесім. Бейім қой, едің бейген мен де бейім. Жақсы, сіз берген мәтірелдермен танысы көрсек, сунамиге сіздің еш қатысыңыз жоқ екен. Еге қатысым жоқ екен, қой сейсе. Сунами, Кунаби, Тунали деген аттайымызыңыз өзі қосты оң шығар. Суайт нәби деп көрге. Қойшы. Ал олай болса, сунами не екенін өзіңіз білесіз бе? Сунами ма? Сунамидің су деген сөзді, нан деген бізге қаяй деген сөз. Яғни топан су бізге қаяй, кей жәді деген сөз. Тоқтатыңыз. Қылшақты қойыңыз. Сіз үйіңізді өзіңіз құлатықсыз. Бірінші. Екінші, өкметтен алған қалың дүние мүлік, мал мүлік. Қандай бір көмектеріңіздің бәрін өкімет тәркілейді. Шаймаши. Ал өзіңіз сұраққа тартасыз. Түсіңіз алдыға. Қойшы. Ол. Менен бай өтікте тауып жеймесін, деме, ей. Ол. Мені жеміз фактші беге. Жағын көл. Ой, мұна, өзіңдерге дейім. Өй! Апа! Апа! Апа!
Мынау біздің бақ. Біздің бақ деп таласып тұрғаным жоқ, сендердің бақтарың екен біліп тұрмын. Бақтарыңның күлігі қайда, қызыл бұрышы қайда? Бұрыш па? Мұнда бір бұрыш. Әне бір бұрыш, ойлансаңыз тағы екі бұрыш па? Күлігі қайда деймін. Таптардай аймақтан келген тексерусіз мәдениет сарайы деп дұрыстап сөйлеңіз. Қайсы? Әне! Түр не деген жайсызсың оны не? Сыртынан қорғамала деп тұрмын. Кешек үшін істейсіңдер. Мен музыка мұғалімі, би мұғалімі, себірлік кіші, кітапханашы, күзетші. Бір 5-6 кісі бармыз. Тексерер музыка мұғалімі қайда? Әне, отыр! Отыр ғой жатақтың үстінде, шошайын. Құдайым, не конторда, не сахнада, не отырмайсыңдар ей? Анауға жырғам отырған жоқ. Сейілдеп, музыка жазып отыр. Бүгін елжеде, күзетті. Пәмбе, сонымызға Жұмабай сейдіме деген қол телефон келген. Сол жерден басқа жерден сүлже ұстамайды. Анау сол масса жазып пейсбокта тұр. Сатыр. Сақ. Тоңқылдақ! Әй, тоңқылдақ! Бер келін! Тоңқылдақ! Аймақтан қатын келді! Не дедің ей? Қатын, ақын, әкім келді. Қалауыма, өзің кеп бір тартып кеттеп де оқыптым. Ана доңғалық дедіндер ма, кім дедіндер? Құянам құлап кетпесін еген. Ену келмей ма? Тоңқылда қатын дұрыстап айтыңыз. Әйтпесе ренжейді. Құламайды. Сәк. Жазда, жатаққа, засы бір істегенде, қалған екі мәшін арт жағында сар тапырақ бар. Секіріп түсетті, қазы шақтылап жетіп келеді. Келе жатыр, келе жатыр. Кел. Сәлемдес. Сәлемет жүрмес түгім ұрдым. Дұрыстап сөйлесе, аймақтан келген тексеру. Сәлемет жүрмес ұлым. Екі ұтырасындар ма? Отыр. Сен істейсің? Сен! Мен музыка мұғалымы, би мұғалымы, күй мұғалымы істемеген істеймін. Би мұғалымы, қалчы, бичі, құтболда күлчі, әнчі. Яғни тоғыз маманды тоңқылдақ. Ал мұна кісі болғанда біздің клубтың меңгерушісі дирижер. Көркемдік жетекшісі шығады. Яғни сіздің алдыңызда біздің бақтың тоғыз тоңқылдақ, бір шіңкілдек, сегіз қырлы бір сырлы сыры кетсе де сыры кетпеген ескі сұлатта оркестрі. Сегіз қырлы бір сырлы жігіт екенсің. Ана сарайдың үстінде нағып отырсың? Онда мен болғанда немде? Стограм жатырмыз, стограм. Мен елде есті агент. Күзетті. Күзетті болсаң не қарап отырсың? Ана талға шатақ сиырды айдамайсыңдар ма? Елмайсыңдар ма? Анау әкімнің сиыры өт бұрады. Кімнен ет? Әкімнен ет қой, күнді өз айдам жүрді. Ол сиыр жырғап тұрған жоқ. Анау бұзау тұста кетіп аборт жасап кейіттіліп тұр. Аборт сол болсын. Ана итті қарашы. Ұяна итті атшы, ұяна мәдейін сарайын қамғасы сәрпі дедім өді ғой ей. Атпа. Ұлтығым бұса тасым бұлтығым жақпасын. Ей, бастаңыздар. Бастар. Сынымызды бастайық дейді. Сынымызды бастайық. Аймақтан кетті тексер. Сен? Немене анда? Қойыныңды алды немене?
Сөйдер. Басқа. Сүн береміз ба? Сүн береміз. Бағана неге сөйтіп өтпіз? Мәдениетті білмейміз. Иә, сол мәдениетті енді өтіміз. Сөйтіп келесе ісім басып қалады. Сондай, ауа райы жаман. Тексеруге арналған әдеби монтажымызды бастаймыз. Музыкаларың қайда? Микрофон, күшейткіштерің жоқ па? Өзгі күші жоқ. Көрік күші бар, жұмыстамайды. Бастай. Кешіріңіз. Аяулыда ардақты, аймақтан келген, тұранға арналған тексеру концертімізді тікелей эфирде шешеміз. Әй, маз-маз заңаңы заңыз дегендерің не нәрсе, а? Мынау үй қоғыр. Бізде бәрі ауызды естейміз. Ана немене ғой, жаңғырық, жаңғырық. Ана бізде музыка жоқ та, бәрін өзіміз ауызбен жасаймыз. Жаңғырық пен саңғырықты қосып түсініп болсаңыз. Сіздердің келесі кезекте тыңдайтын әндеріңіз Шәмші мен Қандайықтың бірігіп жазған әні кешікпей келем деймін. Екеуі бірігісе. Шәмші мен Қандайық. Бірігісе. Біз Қазақстан емес Монғолияда тіршілік етіп отырмыз. Сондықтан Монғол әмет. Монғолша білмейді ғой. Өз алда ұнатпы демейді. Сән басқаны өркім күндетті тексерісіпті. Сіздердің келесі кезекте тыңдайтын әндеріңіз. Басын дұрысың мені, дұрыс жүрсен, жұмсақ-жұмсақ даңғыл ойын. Орында айттым. Аймақ соңын аралық сайыстардың сан мәрте шымаданы тоқылдар. Чимадан дегенде пәлі ол. Есің дұрыс па? Атағыңды шығарам деп чатағыңды бірақ шығарды. Қай дағы чимадан чемпионы дейші? Әл чимаданы чемпионы қандай әрмасын. Әлді жырат пәлі кесіндер. Келесі кезекте сіздердің тыңдайтын өндеріңіз. Жапқынның әні чешім қайнатқан құрым қарашай. Олындайтын аймақ сұнларлық темсендердің түрлі түсті темсендердің сан мәрте чемпион отын құлдар. Дауыт базда чемпиондік. Дедіндер ма, кім дедіндер? Тауытпас дедіндер ма? Қандағы елегендерінің түбі тесіп қойын. Әнді жылғатпайды кесіндер. Күйге көшек. Күйдейді. Әндерің берген. Бар, домбыран әкел көпті. Астыңғық. Қойшы қайдарын етті. Әй, астыңдыға қашы. Қошы. Әй, ластың шегінді кетті. Есі жүрші. Әй, домбырам. Дай, сындырасын, дұрыс көрей.
көшіңдер, биге көшейік. Ау! Биге көшейік. Жарғатты, елейміз дейді. Әй, жәре елей біре, мен барып ет түркен дейік. Сіздердің келесі кезекте тамашалар. Кешіңіз. Кешіңіз. Сіздердің келесі кезекте тыңдайтын бидеріміз. Өпкені көнелген. Лебедная озеро. Қайдағы өпкені өнеге? Евгений енегін. Кешіңіздер, техника алқаты. Сіздің келесі кезекте тыңдайтын билеріңіз Евгений енегін. Ақпыны Валентиннен үзінді. Орында айтам. Аймақ сұмдаралық бүкіләрі сайсының сан мәрте гран-приі тұңқылдақпен шықтырдық. Естіпеген елді көп, тірі жүрсен қайдан естейсің, ә? Аққын көлі бәлетті дейді, өзгелерге сіп, бәлет қалған екені. Көрейік, 40-на шыдап, 41-де шыдамайтын емес. Қайдасыңдар? Жүнің жүрмесі. Әкеріне тауып басын. Әрмейк!
Әй, сендеткелі осы жағой байтанған бар ма? Біз кішкене кезімізде күліп көріп 5 минуттан соң жылап шыға келетіміз қайда? Енді, қаншайтқан мен қырықтың қақасынан асып кеткен адам әмбе тамыры жуалдап терісі қатайып қалшы. Қазір, Басекең келгенде не дейміз? Құтты болсын дейміз бе? Келші. Олай деуге болмайды. Келші. Кем жоқсыз ба? Құтты болсын, Басеке, құтты болсын, жоқсыз болсын. Әй, қайда құтты болған әй? Осыны шығарды жұбан осы екеуім. Ауылдың ақсақалдарына айтып, шерікті ғана сарайын дегенде. Екеуім көмбей қойдыңдар ғой. Ой бай, емілгі күшті. Керемет дегендер. Күшті ғой, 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 Сұрған қалса бір күнгідей болмай ма? Айтпашы Басеке, баладар, баладар деп кім қойды? Әдетте шыны тон көрушет сізге кәтел тон көріп алғансыз. Болмаса өзіне тартып арақтың ұрымқасы деп. Мен шыны тон көрем бе? Ұрымқа тон көрем бе? Кәтел тон көрем бе? Еші ұрым бірей? Әй, одан жай екеуім әлгін алып кеп, жақсылап тазы жүрге көміңдер жа? Ойбай, Басеке. Сонда оныңызды бізге берем. Өй, сон етім. Әйен, оны бермегенде не қылған ей? Оны мен шашылық істейді, оны істейді бір. Әмбе. Тез болыңдар. Әмбе, тоймайды. Ой, ой. Өзінде де бар. Мұсылман бола, мұсылман болам деп тұштаңдап қалған. Қазір болып жүре бермей. Әй, ба. Сен барып не істеттің? Өтке деп қоям. Мен барған кезде не деймін? Бастықтың мәңгісін алайын. Не десең о де, бар да ал деп көзім ұрта. Тал, не деп сұрайын? Ашып жаттым. Баланың сүндетінен бастықтың міндеті қиын болған заман ғой. Бала болса бір сәрі, кәндік беріп алдайсың. Аттардай адамға ұрсатын емес, алдайтын емес. Ешкіз бейді. Ешкіз жіберсем қолып кетіп қансырап қап басты орай ма? Ой, әлге. Әй, бет бақ, ол! Қайда жүрсің? Барып келе жатқанда албасты басып, абайсызға қолынан түсіріп алып. Бірақ бір мысық іле қашып. Әй, бағын қайтқыр мысықты айналдыра жүріп, емілікті қуып жүріп ұстап алып, көк жеркеден бірді ойып алып бердім құстырып. Мұнда есік балды ғой. Ойбай ол. Мынау сонда бас екендік ме? Әй, өзі көп мүмкін көп үркетті ғой. Әй, сен көп үркеттен бір өдің соғыс шегін алып келген жоқсың ба? Әй, бастықтығы болмаса өзіне барып салғастырып көрмейсің ба? Салғастырып салғыласып тұрамыз ба? Көп үркетіне қарағанда үш төрт мүмкін болды. Әй, емес. Әлгі мысықты көк жеркеден бірді беріп құстырып алған кезде ауру қананың қабырғасын көксірмен сырлап қойыпты да, соған барып жабысқалды да, жұлып алдым да, қалғаны да. Не деген қалғында? Қазық емес шырық болып қалды деші. Ең не істейміз? Көмес аламыз ба? Көмбегенде пісіріп жүресің ба? Мана естуімше, адамның әрбір мүшесіне денесіне сұрау бар деген. Екеміз жөн білетін бір адамнан сұрап, сосын барып ыңғайлайық. Әй, тартым, менің бір таныс жақсы молдам бар. Әй, молда? Саған хабарлас айтшы. Хабарлас. Барма? Молдасы ба? Бар, кім екен? Ә, мен қожақпын ғой, сіз қайдасыз? Ә, мен бір науқанда жүргенімді. Келе аласыз ба? Ә, барайын деп қалдым. Ана, біздің бір
құрдастың бастық. Бастық, бастық. Яда, бастығымыздың несін жердеу керек бұл сол жайында ақындаса айтты? Ой, артының қайырын берсін, көрім болды ғой қазір бар. Аға. Сендер қайда жүрсіңдер? А, біз ауруханадамыз. Қай, қай жерде? Сарайменге? Е, төменгі ма? Е, жарай, қазір барайын, а? Я. Елдің бәріне дабырағымай, екеміз көмес алмадық па? Әй, болмайды ғой енді біздің бастық. Екемізді адам деп тапсырып отыр ғой. Аманатқа қиянат деген. Молдекеңнен арлы берісін сұрап, сосын дұрыстап, көмек. Әй, мен мұны ұстап тұра беремін ба? Жоқ, табарды тапқандай ғой, қалтаңа салсаңшы. Кеуді. Ассалаумалейкум. Жа, немене немене дедіңдер, түсінбей қалдық қой. Е, ана, бастықтың есін жерлеу керек болып, сол жайында ақылдаса айт деп. Е, дұрыс қой, дұрыс қой. Соңғы сапарына шариғат жолымен жөнелту керек. Сендер ана құрдастың, бастықтың несі дегенді қойыңдар. Енді бастықтың несінің басы жоқ емес. Ойбай, бірден ол дүниелік болып жаны шығып кеткен нәрсе ғой. Марқұм деңдер. Өй, неменеге өгілесіңдер ә, я? Сайтандарын қысып тұрма. Алла тағала күлгенге көрсетем дейді екен. Тәуба тәуба дейді. Тәуба тәуба дейді. Көмір салай күш. Дай, сендер өзім ұсынмасыңдар ма, кәпірсіңдер ма? Үш кісі дәреттейміз, біреуін сұлдық керек. Өй, немене көгілесіңдер ә? Өй, өз бастарыңа да келеді бір күні. Күлгені жоқ, жылаға шықтап тұрмыз. Өй, жылағандарың да бір сәтсіз екен. Жерге қарамай, Құдайға қарап, шариғатқа бағыныңдар. Жә. Енді не істейміз? Сол. Ені, бісміллә рахманыр. Ені 80 сом. Ұзындығы 7 метр жер қазырасын. Ой, молдеке, оған бола, ондай үлкен жерге айтамыз. Сендер өзі мені мазаққап тұрсыңдар ма? Жоқ. Марқұмның аманаты маған ұйғарасыңдар ма, жоқ па? Ұйғармасыңдар ма, кеттім. Басқадан ауқан жетіп жатыр. Жау олай болса, олай болса менің айтқаным мені болай. Жар. Мәйт барғанша алдын ала дайындап қоюымыз керек. Иә. Басқа не керек? Басқа ағзу мал керек. Осымен бітті ма? Е, қайдағы біткен? Суреті бар ма? Әй, бұрын алдырған дайын суреті жоқ болса, сыздырып дайындаңдар. Ой, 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 жарат, сурет алып жүр. Сурет жоқ. Сыздырдың сыздырдың. А, сыздыр! Сыздыруға болмайды, осында болмайды, сарам ұрта. Мабеке, Мабеке, сіз түсінбей қалдыңыз. Арам, қалай түсіндірсен екен, бәрі алмай жүрсін. Әкшес! Насыбай, шала! Шолса! Әдіресіне Насыбай, жақшаның ішіне шонады бекатын қатар жазырасын. Атау күйіп кетті. Әй, жарайды, мен не болса да тапсырғандарын дайындайын. Әй, мынау тегінде күсі күлетін нәрсе емес қой тегінде. Төрт бұрышына төрт нәймін төгілдір кішіңі шай керек. Бір тай сою керек. Ұқтың ба? Жағдай дей ме? Жағдай ғой. Молдеке, елдің бәріне дабырағымай, ана бетпақ екеміз екі матыс күнмен көмкізек болмай ма? Сен өзінде деген жағдақайсың ә? Қайдағың отыз екен? Мәйтей дауы керек. Деңгейге де жетіп кетейік. Өзі мына
әйелі бар өзі мынаны. Айттым ғой, жеңге келе жатыр. Шақыр. Шақырайын ба? Шақыр жүрсе. Бар. Әйел жақып кет. Жылмасын! Артының қайырын бейсін. Марқұмның ана жұмыс шаруасы маған үй қарасыз ба? Мұна достар бейсін, маған бәрі бір бұр. Үй, ағай туыстарына әттіңдер ма? Білді ме? Оның айтетін қажеті бар ма? Айт десеңіз айтайық. Ебеу, тоғыздың қабіріне берген дұрыс. Сосан кейін дастар қанын жайып, малын сойып, разы құшқып қайтар өлі. Кешіңіз, жайығын ағын істейсаса болмаймын? Ебеу, шариғат қабағын өкірі көйім. Сізде қарыз-парызы жоқ па? Ренжіткен жері, әткен бүйткен адасқан кезі болса, кешіріңіз, кешірдім деңіз. Немен айтып көрсің, я? Сен бетсіздің де бір, жырағаның де бір сөтті кен, я? Бетіңде нұр, жүрегіңде иман жоқ. Құрпырған болса болама? Пай, қайда құрған? Ұзайын аға, мәйті қайда? Сон табасыңдар. Ең алдына мәйт. Одан кейін, Сергеянгеден үлі бір көк жұбақ көлем. Сол жүреді. Ой, бай, ол. Ол соғырдан генерал емес қой? Тоқтат. Марқұмды қайту керегін мен білем. Сосан мешіттен төрт қыз бала ертіп келем. Сол төртеуі жүреді. Ұқтың ба? Төртеуінің дауысы жіңішке ашты дауысы бар. Төрт қыз? Иә. Ай, ол төртеуінің күчен шама? Ән айта ма? Ай, сай сүйектеріңді сырқыратып, сол құлдатады. Неме де дейсіз? Сай сүйектеріңді сырқыратып, сол құлдатады дейді. Кімді сол құлдатады? Аймақты басына көріп, жоқтайды, жылайды. Әй, тодан кейін ағайын туыстар жүреді. Сенде пікір бар ма? Пікір жоқ, пікір жоқ. Болды бітті. Ол кім шықты ше? Кешке жақын бір бет ашардың шаршы шықты. Әй, бүгін бағам сөз бай көмсек. Бүгін шықпайды, бір күн еру болады. Ай, тош. Онда. Ақсу. Әй, мынау немене бет арамала? Мынау тоғызы қабатты болу керек, кім мазақ сендерге? Мә! Суреті ағай бұтыдың дәрек тапты. Жүйе, мынау өзі қандай кісі болу керек, мәлі мәтсіндің дәрек мазаққа, қайқы мазаққа сұзуға болмайды ғой. Мынау өзі қандай кісі болу керек. Бұл кісі Қандай кісі болға? Не болсы? Әне, оригинал өзі. Басеке, кішкене Өңнің жердегі жүргендерің не? Ана, бастықтың, есінің басы. Ой, мен кісі екен деп жүрсем, кеуіп басыр
кеуіп басын. Thank you.
Hi. Ой, рахмет болды болды. Мен балым өстің ғой, неменесіне ауыр болдың дәрі. Әкесі, тезірек, ертерек кел үйге. Ой, шайдан келгенім және ғой. Барам. Әй, сенің сырың белгілі қоймас екен. Ұрттар жанап, жайынып кетіп, толған күнім өткеткен соң бір сүгіні бір рақ деп балаларға мәс қара өжірмек. Ой, бай, жа қанымын бүгін сіздер кіне қона. Өзің байы бар ел ұқсақ қатты қой. Жәкір! Ой, ой, бас еке ұмыт кетті, толған күніңіз! Қалай ұмытпасыңдар, толған күнімді өзім тас күйім ұтып кеттім ғой. Қалай ұмытпасыңдар? Ой, жәкір ғана! Жәкі балалар, менің жеңгелерім телефонларым. Қалай ұмытамыз оны? Әйшін айтасы қырақты. Сонда кенесіме түсіріп өтін де. Асының туған күнін ұмытатын жұмысшылар болар бекен. Оның үстіне табаны күректей, 30 жыл жұмыстадыңыз емізбе. Әйшін айтасы. Е, сізге деген рахмет алғысымыз шексіз. Е, жасасып келеміз. Өз қалқымыз сіз. Әуел аузыңызда ғыны бізге жұрып келесіз ғой. Метафор жібердіңдер. Қайдағы керісінше шетпей жатыр. Біреуімізге сен қалай демейсіз. Осы адамгершілік қасиетіңізді немен ақтасақ екен? Ай, неменесіне ұрып аласыңдар енді. Мен бала емеспін ғой, бәрін білем, түсінем. Енді мен де қанша жыл дос боламын сендермен. Пенсияға да таядым. Ойбай, атай көрмеңіз. Пенсияға кетіп неңіз бар? Ал сіз пенсияға кетсеңіз, мына біздің қыздарымыздың күніміз не болады? Сізге түсеміз пенсияға, біз не кетеміз жұмыстан онда? Мәс саған, мен өлсем өлесің деп. Ішті ә, әрине, өліп. Компанияны аяғынан тұрғызып, жұмысқа алған сіз, сіздің арқаңыз. Басеке, өлгеннен құдай сақтасын, өлмеңіз. Басекенің не сол үшін өкіндім. Ай, рахмет, ал. Басеке, қайдағын айтпаңыз. 30 жыл аз уақыт па? Әттең сізге бауыр басқан. Басеке, сізді уақытыңыз бар. Машина ақтатып? Машина? Я, машина. Сіз сондай қадірлісіз, әрі бақыттысыз. Мен де бір машинадан есепші атым бар. Мен сонда мал секір, арба секір нәсі атайтын кедей ішінен мен? Мен де бір машина берем онда. Әй, білмеймін. Бүгін төртінші айдың бірі туған күні деп алдап тұрсыңдар ғой, білдім. Өтірік айтсек арба алатсың, басеке. Сен дейсің. Өтірік айтып, не күндіңді басымызға? Егер жалған айтқан болса, сәйленген зердің кепейін сасын. Ел сонда немене мәшіне, а? Башқы маркасы не? Ой, басеке, оған таңғалатын түкі жоқ. Күнде рекламадан шығады, фрит маркалы сапал машина. Менікі ет машина. Сенікі ет машина ма? Ал менікі миға масаж жасайтын машина басеке. Жарайды енді менің машинамен жарылқап болсаңдар, пайғылдарыңа рахмет. Әй, өзіміз бар ғой, азғыны тарды бұлатайық. Ой, жақсы болды. Өкіметті кім жемепті? Ел, асымыз қаражат бөлі. Ана, асқан аға.
кішкене көрімде стол жасаңдар. Жасан, жасан, жасан. Әбден дайын болмаса маған айтыңдар, жарай ма? Әйге түзетші, сенбілікшілер қалыптан жүрмесін. Басыңке, олар қайтейм сағатма көреміз ба? Жәбәрі болады, дайын болмасын. Айтыңдар, әй. Жасан, жасан, әп бұл дайын болмасын, болмасын, болмасын. Айбол адамнан қатырғасы еті деген бөлек өкен бұл. Мен бәсемді мүнгендей болдым. Менің коллективім бар ғой. Аузын ашы жүрегі көрінеді ғой. Айбол адамның айбастықтың бұл. Орны бет бізелдеген бөлек өкен бұл. Мен бір ғой, осыстардың осы, мен өлсем қайтетінін, қайтып жылға беңіріп жоқтайтынын, бастық өлсе қайтетінін, бір рет өз көзіммен көр, құлағым мен естейін, ол үшін қайтеті өкірек. Қайтып өлеті өкірек. Мойынға бел бөк салып. Астапыр Аллах, оны қауып де. Талсам тағы болмайды, е? Басқа қандай амал бар, ей? Әп, шақ! Ойбай, ай, бір жерден қоқсам, қаншық бөтсе қансыра білем ғой, е? Басқа қандай жол бар, айтыңызды, че? Тартылып бар. Қалы бүлгін екен біз, түнді о, жатай. Ойбай ол әкем түрінде жатқан жоқ. Өзі көрімде жатқан кісіге құсар жатай. Ойбай ол мұна, шын жүріп бетіп жүрмейін өзі. Біз ойнап жүрміз ғой, құдеке. Жарай ма? Бисмилла рахман рахим. Жәкір! Алла, есіктің қоңырау өкені. А, есіктің қоңырау. Болса қиын еді. Телепонның қоңырау өкен. Алла, есіктің қоңырау болса. Қызық қолып жетік. Басеке, кілейін ба? Басеке! Ай, басеке, ма, басеке! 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 Көзіңіз, басеке! Шеме туған өліп қалған жоқ ба? Басеке! Ай, бәсіп бәл, басым бәл әлі қалған тұрады, кетей! Өстікте өлген бау бар ма? 30 жыл ойына келген істемедің ма? Кизо! Араптама! Көрімде өкірмей! Сіптелген бар ма? Құчашқа? Қондық бұл, құлық.
жұмысымнан арық кемжі алып, көрсетпегенім жоқ. Ол жартысына да жетпейді екен. Күтті етірі тұрса, санға беріп, бәлеп түгіне жететін едім. Көбімен қайтар балатын едім. Күнімде $200 алып бергем. Сыртымнан күліп тұрсам да, ішімнен жылап тұрып бермедім. Жақсы болды ғой, келесі бастық келгенде берем. Түт, жетім! Адам не болып кеткен, қоған не болып кеткен ей. Бәрі сенген қатшымды қыра. Сенген қойым сен болсаң маңыра қаныңа болайын. Анау мені жығыла беңіріп жүгіртіктіп, құшақта берінімнен сүйемі десем. Анау басында қырашы, едімін шығатты күліп кетім. Бастама, бастама, сұтастама, басқасында көрмейді. Басеке, ол басеке, не болса да бүгін туған күніңіз ғой. Көңіліңіз болса, жақсы тұрсаңыз қойып бере салсаңыз. Ойбай, басеке. Басты, асырып қалған жоқсыз ба? Ол, әне басты. Мен өлтірді деп жүрмесін. Көктен тілегенді жерден берді деген осы. Осын пайдаланып, қолай болайын. Парласай де. Немесе на пайдам емесе. Болшын сасақтанға салай. Хомне. Хал басеке, 5 жыл артыңыздан жүгіріп қойдыра алмай жүр едім. Асасынан бер қойып қойды. Бүгін туған күнің ғой деп бір жартымды алып кеп құттықтай салайын деп едім. Өле қалатындығын білген. Өзім шейін. Өзіңізге арнаған әнім бар, қарлағыңыз. Құтты болсын бүгін, сенің туған күнің. Иманды бол басты, бүгін өлген күнің. Қандай жүрегім аузыма тақылды ғой. Неге жарды? Айбұл адам баласына сені оғы болмайды екен. Шалма қатыстан ба? Сәт сағатта қалай? Шал. Бастым? Опа, шекет. Бастығым, құйрығыңызды құла қарап тұстап, анда сұр жатқаныңызға лайын. Ел жұрттанын әдемес мен? Қойыңыз болмаса, мұнан жауап қойын. Көріңде күлбір, бүгін күлкі күні күлімсіреп өліп жатыр. Арты жақсы болады бе? Әй өзім, майдан қылшық суырғандан сыр еті қатты.
алмай өткір. Кескен көркеде жатқан түрін. Маған істегенді Аллам саған істесін. Әй, отты жұмсаған мен арақтасыдым. Арақтың ақшасын төлеген бұлай құрсын. Бөтер қызынды қайта төкшен ғой оңмаған. Әуелі қызы бар. Мені кендірке басын ұшедім. Көзімді ұшып ұшедім оңмаған. Маған сұмпайы, қолы үшінді бір алайын. Ой, мұнау, айбаты бұл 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 Ақшасын кеміз олар. Құрайын. Ой, бір жартының ақшасы жоқ. Ақмақ. Тесіп қалды. Тендіреген аңбаған. Әй, осы бастық кезінде. Баймын, бастықпын. Тұрам, жоям дөшедім. Ал, енді тендіріңді. Қашқан жүрсін. Әй, бүгінгі бұрқымас. Әледен маш аяққа шығып құтылады деген. Қашып қана
Өлгендерің қайсы? Алды мен қайды қашының жерін өлшеп аламыз. Екі метр елу сот бір қарыс. Бәрі бір екі метр шық тұрында жаға. Ах, бұл кісі жұмысқа қашан келді. Көрген білгендерін айтыңдар мені. Бірде келген? Бірде. Бірде келген. Бұл кісі сау мен мас келді. Ешті ма? Ауырдан деп ештеге айттырамыз. Ах! Туған күнін құттап кіргеміз. О, туған күн. И? Туған күн. Ішкен жоқ па арасымен? Оқсы! Жығылғанда неге? Екі қолын құтына қысып жығылған. Және бөліп жатқансыз ба? Құтшаға деп ауырмыз ба? Мен
Мен өлгім жоқ! Әкел сағатымды неге мүлкімді! Алдамшылар, аруақ қандай екенін, өзіңізіне атандырды аруақ ямыр өйті кейік. Yeah.